Iha biban ida-ne'e ami sei hato'o informasaun, alerta informasaun ruma ba públiku, liuliu ba ita-nia komunidade iha kapitál Dili. Ita hatene katak iha dia 9 de maio, ita sei halai korrida 21 quilómetros, testu ida atu halo preparasaun ba iha 8 de agosto. Tanba ida-ne'e mak liuhusi biban ida-ne'e, ami hato'o informasaun katak ita-nia rote ida-ne'e la hanesan rote ida tuan, ida Dili Marathon iha 2025 ba kraik. Maibé iha mudansa rote ida-ne'e, ita hahú partida komesa husi Palásiu Prezidente nia oin, liuhusi Finansas, Motael, Palácio do Governo, Ponte Habibie, Hotel California, Areia Branca, Dolokoan. To'o Dolokoan sei fila fali mai, kontinua ho rote ne'ebé mak hanesan, liuhusi be Ponte B.J. Habibie, liuhusi Palásiu Governu, ita to'o iha Palásiu Governu, ita kontra tránzitu. La fila ba liman karuk. Ita ba kontra tránzitu, liuhusi Sporte nia oin, Hotel Timor nia oin. I depois, imediata mai remata iha Palásiu Prezidente nia oin. I nune'e, ami husu ba ita-nia komunidade tomak, komesa hahú oras ida ne'ebé mak iha 5 horas dadeer to'o 10 horas dadeer-saan, hamenus labele halo mobilizasaun iha fatin ne'ebé mak ita-nia atleta sira atu halai liubá. Tanba ida-ne'e mak orsida ita-nia liu detalle liután, ita-nia komandante PNTL sei esplika klaru ba ida-ne'e. Ha'u-nia mak ne'e, obrigadu. Tuirmai ami entrega ba ita-nia komandante PNTL atu hato'o relasiona ho seguransa ba ita-nia komunidade sira, ba ita-nia motorista sira, transporte sira, públiku sira. Faz favor. Di'ak, obrigadu. Relasiona ho atividades dia 9 ba maratona selesaun nasionál ninian, husi Komandu PNTL, ami hasai ona husi Kuartél Jerál, hatún ona diretiva operasaun ba iha Komandu Munisípiu Dili, ba Unidade Espesiál, ba mós apoiu sira husi Sentru Formasaun Polísia ninian para atu bele asegura rute ne'ebé mensiona, katak rute sei hahú husi Palácio do Presidência, i tau tun husi ba Mezid ninian, ba Tasi Ibun, i kontinua ba volta iha Dolokoan, Cristo Rei. I depois fila mai to'o iha Palácio do Governo, sei kontra tránzitu iha ne'e, kontinua de'it, mai to'o iha Mandarin, hodi tama finish iha Palácio do Presidência. Tanba ne'e, PNTL preparadu ona, iha ninia planu rasik, atu asegura fatin sira ne'ebé maka sei afeta ba iha movimentu tránzitu ninian. Hanesan ita-boot hatene katak ba avizu ba iha komunidade sira ne'ebé maka iha loron sábadu, karik ita-boot sira la iha atividades ne'ebé urjente, di'ak liu ita-boot sira hakmatek iha fatin, bele mai asiste atividades ne'ebé maka realiza husi ita-nia Prezidénsia da Repúblika no mós governu, Dili Maratona ba selesaun nasionál ninian. Ne'ebé iha rute sira ne'ebé maka ami sei taka, polísia tránzitu sei taka, maka hanesan iha Palácio do Presidência ninia oin, karik ita-boot sira-ne'e liga ba iha parte Fatuhada ninian, sei taka kedas besik ba iha Mezid ninia samai, iha kedas kruzamentu entre Palácio do Presidência ho Mezid ninian. Tanba se karik maluk sira ho transporte atu liu husi parte Comoro ne'e mai karik di'ak liu to'o iha Kuartél Jenerál F-FDTL ninian, bele tau sa'e fali ba iha, hola liu husi dalan alternativa, sa'e ba iha parte Hudi Laran ninian, mak tesik ba iha Hudi Laran. Ba iha Dili laran, bele liu to'o iha Tugu Pramuka ninian ne'e, bele hola fali parte ba iha Tais Market ninian ne'e, ne'e bele ba tembus ba iha Dili parte leste ninian. Tanba iha parte área Tasi Ibun ninian, komesa kedas husi Mandarin, Palácio do Governo, ba to'o Bidau ne'ebá sei taka. Entaun, só rute ne'ebé liu mak ne'ebá. Klaru ke engarrafamentu sei mosu. Engarrafamentu sei mosu tanba karik iha komunidade balu maka sei hala'o ninia atividades. Tanba ami hatene funsionáriu públiku feriadu iha loron sábadu, maibé atividades komérsiu dala ruma la'o hela. Liuliu iha oras sira ne'ebé entre 8 ba to'o 9 horas. Tanba atividades ne'e sei remata 9 horas, entaun rute, dalan sei loke iha 9 horas ba leten. Tanba ne'e avizu ba iha traballadór sira, liuliu ba iha kompañia sira, ita-boot sira tenke koopera ho Estadu, atu nune'e karik bele dalan alternativu liu, se labele liu dalan alternativu, labele ezije tama iha área ne'ebé maka governu deside ona sei taka ba iha loron sábadu dia 9 ninian. Tanba ne'e ba atividades maratona ne'ebé ba selesaun nasionál prepara ba dia 8 de agostu hodi partisipa iha Dili International Marathon ninian. Tanba atividades ida-ne'e la'ós de'it haree de'it ba promove desportu, maibé ida-ne'e mós ligadu ho promove ita-nia rai ba iha mundu tomak, katak Timor iha pás no estabilidade nia laran, no mós bele promove ita-nia turizmu, mós ita-nia ambiente, i hatudu ba ita-nia komunidade sira atu bele iha sentidu de pertensa ba iha ita-nia rai ida-ne'e, bele karik konvida mós komunidade sira, di'ak liu ita-boot sira la iha atividade sira loron sábadu ne'e, bele hola parte mós iha ne'ebá, bele aproveita mós beleza husi tasi Timor ninia furak, iha ta liuliu iha Dili laran, i bele mós bele bá asiste ita-nia atividades maratona ne'ebé maka sei hala'o. Nune'e mós husi parte tránzitu ninian, dalan ne'ebé sei taka ida tan mós husi parte Bidau ninian, ita hatene katak nia rute ne'e sei bá to'o iha Dolokuan. Entaun Bidau Santana, mai iha Bidau Lecidere, ida-ne'e mós tránzitu sei blok, nune'e mós ba iha parte bairru Formosa ninian, ne'ebé liga mai iha Palácio do Presidência. Ida-ne'e sei koloka hotu tránzitu iha ne'e, no mós iha parte Hotel Timor ninian. Tesi bá to'o Colmera, ne'e sei tránzitu sei koloka hotu iha ne'ebá para labele movimentu transporte sei labele tun mai iha área tasi-ibun ninian. Engarrafamentu sei maka'as, tanba ne'e husu ba komunidade sira atu evita di'ak liu kumpre oras 3, 4 nia laran ne'e de'it, hakmatek iha uma de'it, labele sai, orsida hasoru malu engarrafamentu ne'e bele mosu asidente. Tanba ne'e husu ba komunidade ninia komprensaun, ha'u hanoin katak komunidade Dili ne'e reziliente tebes ona kona-ba atividade Dili Maratona ne'e, tanba ita hala'o tinan-tinan. Ne'e para evita de'it risku sira-ne'e, di'ak liu avizu ba komunidade sira, ita-boot sira-nia transporte hakmatek iha uma, ita-boot sira bele la'o mai asiste ba atividades ne'ebé mak sei hala'o iha dia 9. Mak ne'e de'it, obrigadu. Obrigadu. Karik iha perguntas ruma karik? Rejistu entaun ohin to'o ida agora ne'e ita iha 200 e tal. 200 e tal, ohin komesa aban, lokraik, bainrua lokraik, ho bainrua bainrua dadeer-saan sira sei oportunidade para simu númeru dorsál. Númeru dorsál ne'e para iha dia 9 dadeer-saan, às 4 horas, iha Palásiu Prezidente nia oin, sira sei konsentra iha ne'ebá, i depois mak ita oras to'o iha 6 horas, ita husik atleta sira atu halai liu perkursu ne'ebé mak iha ba 21 quilómetros nian. Ida-ne'e la iha idade, tanba kuandu nia idade minoridade, ita la autorizasaun para nia tuir, tanba ko meia maratona só 17 anos para cima. Tanba ida-ne'e hanesan meius ida atu koko route foun, i koko mós selesiona ba ita-nia atleta nasionál sira, atu sai ekipa nasionál, atu reprezenta Timor iha eventu ne'ebé mak sei mosu iha 8 de agosto 2026. Tanba ida-ne'e, ita hatene katak país hotu-hotu sei prezensa iha ne'e, tantu ida-ne'e mak ita testa ita-nia atleta atu haree ita-nia kapasidade, ita-nia forsa husi ita-nia atleta sira, atu forma sira durante fulan hira, atu prepara sira kondisaun di'ak, i nune'e iha 8 de agosto sira bele hatudu prestasaun ne'ebé mak di'ak. Di'ak, atu aumenta tan de'it kona-ba rute sei taka iha tuku 5 dadeer. Klaru. Tanba ne'e, Tuku 5 dadeer ne'e la hetan ona movimentu tama iha área ne'ebé maka dezignadu ona sai hanesan rute ba iha maratona ninian. Tanba ne'e tuku 5, oras ida antes, sei fó tempu ba iha komisaun organizadora para atu prepara fatin hanesan estasaun ba bee ninian, no mós atributus ne'ebé mak sei monta iha rute nia laran. Tanba ne'e tuku 5 sei taka, i tuku 4, polísia sira preparadu hodi koloka ba iha fatin-fatin sira ne'ebé maka monta tiha ona iha ami-nia planu operasaun rasik. Obrigadu.